Oh, kama ang, panakuik lah nang, ilang pitih ang. Wah, ado mancari caciang, wah. Sini nan cari caciang, baru dapek, kareke, ngarepek ang. Nan basah mancari. Iyo, baa lai. Aden baru ka mancubo tu baru. Jalan lah. Kamu si manciang ah. Ni pandai ang manciang. Pandai lah. Nah, iyolah, kalau itu. Pandai lah. Manciang tu ah. Lewat ah, lewat ah. Ko manciang ah. Cubo tu ikan tu. Banyak tu ko, Dang. Alah, awak yo tu. Elok, elok ah. Oh, dah. Oh, dah, wah. Duduak ah. Wah. Buka panciang tu, Dai. Panciang tu ma? Wah, ko tanyo kau ma, ko kai ko ma. Iyo. Iyo. Oh. Caciang ni kau ma. Ko den aja nang. Yang mamanciang tu partamo mah, harus ado ikua, umpan, lah. Nah, jan sampai ka ikua luang ah. Ko pasti dapek ang gadang, Bang. Eh, pantang lah, banyak lo rangik ah. Ndak lo dapek-dapek ikan tu ah. Gilo ka dapek ikan tu ah. Eh, oh iyo, den ko mah dapek-dapek ikan lah lamo lah, 12 jam lo nunggunyo. Jalan. Ah, iyo lah, lah. Itu yo parah, kawan. Yo, yang kaduo mah. Ha. Kalau mamanciang tu mah, bang. Nah, jan sampai taka paja kua. Deh, sajak tadi lah. Ndak dapek lauk den dah. Lah di rumah tadi ah. Lah bara jam ni kos ko. Eh, kampret mah. Pulang ni iko ni ko. Iko dah jo mah. Yo, nan kaduo mah. Ha. Jan sampai tu. Jan taka paja ko lo iko ah. Manciang ko ndak di aia doh, di siko lah yo. Tong, baliak mah. Wah, jadinyo. Urang manciang aia bah, urang nan dah. Woi, biawak, woi, kampret. Kamik paja ko leh. Iko dipaikan ko. 7 hari, 7 malam ko. Di rumah sajo. Audio preview. Mangang. Mangang dia. Naiak ka ateh, Bang, ah. Naiak ka ateh, Bang, ah. Elok-elok se lah.